Nyob zoo nawb cov phooj ywg sawv daws, hnub no yog hnub tim 28, twb yog lub 10 hli, lub caij ntuj no twb los yuav txog. Kuv coj nej mus saib ib tsob tshuaj. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas ib txwm peb Hmoob yeej tsis tshua muaj cog, tiam sis luag mab sua mas luag cog ntau heev. Mam li qhia nej tias yog tsob twg. Tsob mas tas kaum, lawv hu mas tas kaum. Tsob no yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws. Yog leej twg tsis tau paub hais tias yog tshuaj dab tsi sau ntawv rau hauv qab na, kuv mam li rov qab los teb qhia nej tias tsob no yog tshuaj zoo dab tsi. Ho tsob lawv hu tias noj mab dees, tsob noj mab dees no yog ib tsob tshuaj zoo dua ntais. Yog leej twg xom cai no, mam li qhia nej tias tsob noj mab dees no zoo dab tsi. Peb Hmoob mas lam cog saib tias paj zoo nkauj tab sis kuv mas kuv cog zoo tshuaj ne. Yog leej twg muaj me tub me nyuam muaj muaj mob, nej xav paub tias yuav ua li cas, cov nplooj no muaj nuj nqis heev, yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws. Cov nplooj thiab cov paj thaum nws nyuam qhuav pib tawg no mas yog ib yam tshuaj. Yog nej xav paub tiag na, sau ntawv rau kuv daim video hauv qab no na, kuv yuav los ua qhia kiag rau nej paub na. Zoo nkauj tshaj plaws. Yog leej twg lub vaj lub tsev tsis tau muaj cog no, tuaj txiav ntawm kuv mus los tau ne, kuv cog lawm ntau. Tiam sis tej tsob ces laus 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 ces kuv ho muab txiav kom nws rov qab me nws mam hlav, nws tsis lam tuag yooj yim li. Nyob rau cov cag lub hauv paus yog ib co tshuaj zoo poj niam lub cev thib ib na. Thib ib hauv ntiaj teb na. Ho cov nplooj ces yog ib yam tshuaj koob muag tsuas zoo dua ntais na. Leej twg muaj nws zoo, yog luag 12 yam mob. Tham qhia nej paub li ntawd. Peb mam li rov qab sib ntsib dua na.